Ehi, sta andando un po' va. Devi scendere il motore lì, no, vedi, bel 30. Ahah, dai, dai Che che ce la fai E a praia la fiozita Ah, ah Ah, dai, dai Che cosa vuoi fare con ora? Che cosa vuoi andare? Sopra l'arco Oh, c'è l'arco Siamo qua Senti, dopo che ho fatto il circuito, guarda Oh, che sento la mia Oh, che sento la mia Oh, che sento la mia